Документлӑ фильм православи тӗнӗ ҫинчен ытларах пӗлме пулӑшӗ. Шупашкарти 69-мӗш шкулта вӗренекенсем хӑйсем тӑрӑшнипе хулари чиркӳсем пирки кӗске метрлӑ кино ӳкернӗ. Пултаруллӑ ҫамрӑксем ҫӗнӗ курӑм инклюзивлӑ киностудине ҫӳреҫҫӗ. Ӑна шкулта йӗркеленӗ. Вӗренекенсен ӗҫне хаклама сумлӑ хӑнасем ҫитрӗҫ. Ҫӗнӗ курӑм инклюзивлӑ киностуди проекчӗ халӑхсем хушшинчи конкурсра палӑрнӑ. Грант укҫипе видеокамера, штатив тата микрофон туяннӑ. Кинопа кӑсӑкланакансене пурне те ушкӑна илнӗ. Вӗсем хушшинче сусӑр ачасем те пур. Тантӑшӗсемпе танах тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Виҫӗ тӗрлӗ чиркӳ кашниех пуян истори. Документлӑ фильм ӳкернӗ вӑхӑтра вӗренекенсем ӑҫта кӑна пулман пулӗ. Нумай вӑхӑт библиотекӑра ларнӑ, тӗпченӗ. Пултарулӑха аталантарма пирӗн компанире темиҫе хутчен пулнӑ. Журналист тата оператор ӗҫӗпе тӗплӗнрех паллашнӑ. Ачасен питӗ интереслӗ пулчӗ. Вӗсем нумай ҫӗнӗ япаласем вӗренчӗҫ. Тӗслӗхрен, вӗсем телевидение кайса экскурсине диктор мӗнле ӗҫлет, ведущийсем хӑйсене ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ. Даже кинорежиссерсем хӑйсем мӗнле ӗҫленине кӑтартрӗҫ. Документлӑ фильм ӳкерме ансат мар. Кирлӗ материал пухнӑ хыҫҫӑн унпа чылай ӗҫлемелле. Шкул ачисем каникул вӑхӑтӗнче те ахаль ларман. Ҫамрӑксен пултарулӑхне хаклама чиркӳ ҫыннисем, тӗрлӗ организаци ертӳҫисем ҫитрӗҫ. Пӗрремӗш хут тенӗ пекех ҫак хамӑрӑн чиркӳсене курса тӗлӗнсе кайрӑм. Мӗнле кӑтартма пулать иккен ҫак хамӑрӑн пӗлекен чиркӳсене кӑшта пӗр ҫӳреп пӗр кӗлтума, кӑштане аякран курап хӑшӗсене, а вот ҫавӑн пек экран ҫинче курсан тӗлӗнмелле урӑхла курӑнать. Мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксем ҫакӑнпа кӑна ҫырлахасшӑн мар. Вӗсем тата тӑрӑшуллӑрах ӗҫлесшӗн. Хулари чиркӳсемпе пӗрлех республикӑри Турӑ ҫурчӗсем пирки те каласа кӑтартасшӑн. Апла пулсан канмалли кунсем пирки каллех манмалла пулать теҫҫӗ шкул ачисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Александр Яковлев.